ngibuthwele ubunzima. Hayo ngibanza ifela into encinci ubanza ufela amandla ami ngibuthwele ubunzima. Hayibo ngibanza ifela into encinci ubanza ufela amandla ami ngibuthwele ubunzima. Hayibo Eke thwele ubunzima. Hayibo ngibuthwele ubunzima. Eke molweni kwabaqalayo ukujoina anithi ngeke niqale ndizilungise. Yes, abaqalayo ukujoina abebengekho ku part 36 ngoku siqala upart 37. Welcome ke bantu benkosi kunika abantu bam ithemba wesiku part 37 bantu benkosi ndiyaqhubeka ke nestory sam ithi ke lengoma ngeba ndizawufela into encinci uba ndizawufela amandla wam kutsho ke uNomaxhosa. Yes, ingoma kaNomaxhosa lena ndiyayithanda ke lengoma ngoba ndithi xa ndijonga abadoti aba babhizi baxakekileyo bafuna uqeda nyangam bakhohlwe into ba abanabango apha ebomini bam nguThixo onobango kobubomi bam. Ewe ithi ke lengoma ngeba ndizayifela into encinci uba ndizawufela amandla am ngoba kahle ndibulawelwa amandla wam. On top of amandla wam ke kufunwa lento uThixo wayifaka apha kum le bangazoyiva aba banenhliziyo ezimbi amagqwerha namadimoni. Ewe ndithe mna nabo siyazana bayandazi nami ndiyabazi. Ewe nangu zamabhele ungenile kwakhona. Yes, ewe magqirha ayandazi nami ndiyawazi and kulonyaka ndiyatsho ndithi kuzawuhanjwa kulonyaka. Ndithe umuntu oneplan yoba uzawusebenza mna ngobugqirha bakhe makaze ndiredi the qwa kulonyaka. Andingomntana ndikhe ndangumntana ndalibala bentotoba apha emhlabeni kaThixo. Ewe ndilibele kuba ndiethe apha ndibajonga abantu bakaThixo ndimbone umuntu kaThixo encuma apha ecangweni kwami emhle. No, ngoku ndinijonga ngapha kobuncuma apha phambi kwam ndifuna uqiniseka bithi into yakho ndiyagoca ithi ivesi phana kaThixo ithi wena Thixo undigocile wandazi. Yes, ndim ke ngoku lo uhlelele uba umuntu around me usebomini bam. Ewe especially aba baclose bamane besondela ndinijonge ngamehlo amageza wona ndithe qwa cause sibethwa ngabantu abasondele kuthi ngoba bayahleka phambi kwethu. Nawe uhleka ungayazi ba akuhlekwa apha kudlala undize apha. So ndithe vukani ithani qwa kusemhlabeni apha akho seheaven apha nditshilo kuni. Ubugqirha ku-actwa as if abukho ubugqirha bukhona buya exista mna ndiyazana nabo. Ewe ngoku mna uThixo ndinike le platform ba ndizithethe ngazo ezi zinto abantu bakaThixo bazobathi qwa bathi qwa abantu bakaThixo. Ndithe abathandazi balibele kulala ubusuku nemini kuyalalwa apha. Vukani bantu ndini nithandaze vukani kulate ngoku. Right, uSabatha andimboni ke noba ungenile na ndiza kumnika athi take over. uSabatha uzawuthi take over istory sam ndaphinda ndisigqibezele ngelinye ixesha because ufuna ndimnike ichance athethe. While ndingamboni uSabatha engenile makabe ndiqhubeka. Sabatha ndifuna ungene uthi ewe ukhona so ndizokwazi ukukunikela kuwe. Uthi God is good. Uthi na bukhona usengxakini. Ndiyacinga uba uthi usengxakini ucinga uba abukho ubugqirha. Ewe nisengxakini bantu ukuthi uba nicinga ofana uba holy nditshilo mna phana ezinkonzweni nasemakhaya sakhuliswa kabuhlungu sicinga afana uba bonke abantu banenhliziyo ezinhle bafana nathi especially kwinkonzo zosindiso guys. Sicinga afana uba zizinto ezingenzekiyo esibona aba bantu bencumile apha phambi kwethu. Aba bantu abancumi ncam ngabantu abangekho right aba. So idinga lento ngoba ubazele ngehlola kwamoya ubajongisisa ababantu ngobana ababenzana aba. So ucinga uyabazi abantu bakuphoxa abantu ungakholwa usemhlabeni apha ithani qwa ndiyanifundisa ezi zinto. Right, ndithe ke ngoku uSabatha ke wabaleka ke guys ndihlatyiwe mos nanga le bottle cop ndayimanage ukuhlula la ntombazana la bottle cop yaye ndayithatha ndayilahla kwaSathana kumnyama ke guys. uSabatha uyabaleka kuphanga bo9 emaxesheni uyabaleka uSabatha guys bayamleqa ezi lamadoda made aleqana noSabatha afuna ukumbulala bambulalela ntoni ayinagama.
So ubugqirha ke ngalamini bume ngenyawo guys. Caba ke njengoba mna ndisindile nalo mntana wam, makube khona igazi elichithekayo. Kahle kahle iplan kaSathana kwakufuneka uchitheke igazi. Ke ngoku umuntu ekufuneka uchitheke igazi lakhe ngula Sabatha obone izinto apha, because kaloku mna ngoku ndisindile, umntana usindile, kwathiwa ke masabulala wena lo, kwafuneka uchitheke igazi. Wabaleka uSabatha guys, bamfumana finally. Ndiyakhwaza abantu kumnyama, ndiyakhwaza bethuna naphumani ezindlini, nanku umuntu esifa, abantu abaphumi ezindlini. Andazi ke noba ndandingavakali okanye kwakwenzeka ntoni, but I can only imagine noba ndandingavakali, because sasingapha kweyadi, indlu le kuhlelwe kuyo ikwelinye icala le. Yes, finally ke uSabatha athi natya guys phaphantsi. Ndiqonda ba hayi ke sana bambulela, ndandibabona bayamxhimfa ngela xesha, akho nto babengamenzi yona guys. Wenzeni uSabatha, akho nto ayenzileyo. Bamxhakha abantu bakaThixo, bahlala kuye. Yes, finally uSabatha wathi natya ke phantsi, bashoba bambulele, bagqibile ngaye. Yintoni le uSabatha ayibulawelwayo? Ayinagama, because awunondixeba mna ungabulala umuntu ngoba mhlambe ethathe isimple example ibhiya yakho. Ibiyintoni ibhiya uba ungaze uphambaniswe ibhiya ukuze ucaba kuzakuphuma abantu? So ubugqirha babume ngenyawo ke ngoku mna proven ezazi into ndandizibona phana kulamaphupha wam, ndandiwaphupha amabi before zenzeke zonke ezi zinto. Proven utata uXingashe my guide ngokwexesha emamela lamaphupha wam, ndimchazela ngalamaphupha wam oyikekayo, wabe esithi lo mntana xa beke ngokwam ngengoluki ukunuka ukufa apha, ukufa kusembizini. So uMusa usindile, uMercy usindile, ngoku makufe uSabatha lo ke ngoku uzodiza izinto apha, uthetha izinto pha emzini wabantu. Yes, meko ke guys yayiseyimbi. Ngoku ke ngoku uSabatha finally le ntombazana kwacaba ke iye yahluleka le sisidudla bendijijisana naso phana nale bottle kophu yaso, endingekaboni at that time bandihlatyiwe kahle kahle apha. Ndihambe ndileqise phana kuSabatha, ndiyakhwaza ndiyakhala bafethu, uthi urara babefuna umvala umlomo. Ewe kwakufuneka kuvaleke uSabatha umlomo phana, and besides that wena indlela abamlimaza ngayo uSabatha guys, babefuna ukumbulala, baphofu babesho babagqibile bambulele, babengayazi bakafanga, kanti uThixo ukhona. uSabatha uthi xa lichuba ibali lakhe, inyama nomphefumulo zaze sezohlukene. Bubugqirha obundithetha ngabo apha. Right, uSabatha ngumuntu wakwamoya, bayibhude apho. Right, ndifike phana notata kaMusa nabanye abantu bayaphuma kaphana, kuyakhala nguwele ke ngoku. Xa sifika phana uthe inatya, kumnyama kufuneka alayitwe ngeethotshi. Hayi savuma sonke ubufile uSabatha. Xa simjongile uSabatha ekufeni kwakhe, kwanyanzeleka into yoba kuziwe nendishi yamanzi abanda nkce guys. Ngo-9 o'clock emaxesheni, phaa ngo-9 wagalelwa amanzi uSabatha, because kaloku asimboni thina iphila lo mntu, ufile lo mntu. Uthi uMrs S uthi Sabatha ngena. Ewe makangene uSabatha azogqibezela athi take over elibali. Right, sithe nobusazama nobuyixakekile kwela cala uSabatha mna naye when it comes to technology, especially leya lapha kwa TikTok iyasibhida, noba usajikeleza phana imxakile lento. Akunamsebenzi the sajonge leyo uSabatha ke guys, agalelwa amanzi abe ngathi uyavuka kancinci. Kunyanzeleka ba ke ngumasimthathe usemavele kuphele kwamgidi ke ngusihambeni, kunyanzeleka ba mawuphele umgidi, sithwale ke imoto, sithatha uSabatha wayefunqulwe njengempahla uSabatha ufakwe emotweni guys. Asimbonanga uSabatha uphukelwe ingalo guys kulanto bamenze yona. Unkohlakalo umuntu akukhohlakale ade aphula umuntu ingalo guys ngenxa yantoni? Bubugqirha. Cause andizoyimisa ndithi issue ba wayithathe utywala babantu as much as babemjudge babexoka ngalonto, but andithe mos ba uba niyakhumbula ibali la kaYesu, uYesu babexoka abantu ngaye bethethe izinto zimfanele kwaba bengenangqondo, bengakwazi ukusebenzisa amehlo kwamoya, bavume bathi uzenzile lezi zinto abengazenzanga. Ndilingqina because it was only about 2-3 minutes uSabatha ngene kula yadi waphuma wabuya intombazana namadoda bezombulala. Ndandikhona ndilingqina. Wathi ke ngisathi ke usisajongele kwafuneka iphele umgidi ukhawulezise. Zange ndibesabuyela ke guys phana phakathi emgidini, zange ndikwazi nokuthi goodbye phana emntaneni wam endisuke all the way from UK ndize emgidini nomntanam ndizokuva kamnandi. Wawumnandi guys umgidi, ndizoxoka kwakumnandi, si happy gqithi, wonke umuntu happy ekuqalekeni pha. Zaqala izingxaki phana ngabo 8, saqala pha ngo-8 ebusuku ezi zinto ngoba kwadileya nakuSabatha ngena. Yes, ndiyangena ngoku good, ndadileya guys ukuthi kwadileya lanto yamabele mabele ntombi lontiyo
loo nto ndiyasakhumbula noba yintoni nanto yenziwa phaa, but ke loo nto leyo kwadilayo yona kwafama sihambe phana iplane yethu kukuhamba ngo-6 nangu Mrs S esithi eSabatha umnikeza iheart nekhandlela. Enkosi Mrs S. uSabatha wabona kakubi guys, uSabatha walimala uphukelwa ingalo umntana umuntu ngenxa yobuqhopha esenza kanje. No, mna I'm done guys, like I'm done, I am done. Right, kwafuneka uSabatha simleqise esibhedlele. Ngoku asazi noma kuzawuthwane apha because uyafa lo muntu. Umuntu osuke all the way from Cape Town ezosindisa impilo yami, uthunyelwe nguThixo uzosindisa mina nomusa wami, because kaloku sasibaliwe basawugqitywa kulaa mgidi, kwakugqitywe ngathi saphoncuka again nomusa. Balibele uba mna ndingumphuphi, ndiziphuphile izinto, ndazibona izinto before zenzeke uba ikhona ingxaki ezakwenzeka kulaa mgidi. That is why ndandithe qwa, that is why uSabatha xa lithetha ibali lakhe lale nto wayeyibona athi bathi aba wena ewe unzima awufumaneki lula, so funeka bandiqubule. Ndaphoswa kanjalo ke guys laa plate yenyama le ndandizayiphathelwa mna ndedwa, kuthiwa manditye kuyo ndedwa, yandiphosa laa plate ngoba zandiphinde ndibuyele kulaa yadi after uSabatha enzekelwe yilaa nto. Kwafuneka ababengaphakathi bakhawuleze baphume neebheki zabo sihambe sirhuqe, nzakabe ndiyishiya apho sileqise uSabatha esibhedlele ngoba wayengumfi uSabatha guys. Safika ke esibhedlele nzakabe ndiyipaka apha esibhedlele. uSabatha kawulantuze kawujoyine apha ku-live wam, amen to say apha evidweni, ngena apha ndikubone, cofa into yakho apho uthi join, ndizoku-accepta kweli cala ukhe uthethe. Ewe, yenza Sabatha into zabelungu, ngena yenza ujoin, ndizocofa apha. Gawuthi ke while ndilinde uSabatha. Endibuthwe lubunzi uthi ndazama ucofa wele phinda wenze Sabatha. Ndibuthwe lubunzi yithi join Sabatha ndizo accepta apha. Ndibuthwe lubunzi ubenza ufela amandla ami. Hayibo uthi eSabatha Mtulu cofa ku-guest. Ndibuthwe lubunzi uSabatha uthi I'm trying wele. Okay, kwenzekani ke pho? Okay, Sabatha ucofa ntoni apho kolo cala? Yintoni le ucofe kuyo? Uyavela u-guest okanye ujoin? Because ndifuna uvelile apha uzithethele ngokwakho ibali lakho, ulithethe nawe ngokwakho. Okay, Sabatha uyambona u-guest okanye ujoin? Akho kwamntu apha uSabatha ovelayo. Guys, nake I do not understand izinto zo-TikTok. Hayi ke guys, uthi uSabatha kaboni kwaloo nto. Sabatha Mtuli uthi Mrs S Mtuli, check her on your right hand side, guest, click on guest. Okay, click ke Sabatha, we are running out of time. Uthi Sabatha no wele mamela ke Sabatha le nto ithethwa nguMrs T. Ewe mamela le ithethwa nguMrs T. Mna I do not understand izinto zo-TikTok guys. Ndanditshilo technology wise kunzima kuwoman. Ewe kunzima. Kanithi ke khe ndibe ndikhangela ingoma. Into engandincedisa kukukhangela ingoma. Sabatha kawubuzama ubhale Sabatha phana uthi uyayibona le nto kuthethwa ngayo kwenza uba ndizokwazi uchecka nam. Sabatha kuyalunga. Right, thinibone ke. Uthi uSabatha yes ndiyayibona wele. Okay, here you are, ndiyakubona. Right, nangu Sabatha engena. Sabatha ndirequesta uguest. Ewe ndiyakubona Sabatha but iyajikeleza le nto yakho. Iyajikeleza, uyandiva Sabatha? Ucofe uvideo wakho Sabatha kawungene sive.
Yho, iyajikeleza into kaSabatha ke sana inoba nanko ke. Uthi Masina ungenile, ewe ungenile. Sabatha cofa uvideo wakho kwenze basikubone. Okanye uba uthini uthi maybe network, ewe noba yi-network. Ka uthethe Sabatha, ka uvele ungene uthethe. Sabatha, uyandiva? Hello, yes, ndiyakuva xa ndizama ukucofa le video. Ndiyavakala? Yes, uyavakala. Ka buyiyeka ke ividiyo kuyakusokolisa vele uthethe because we are really running out of time. Ndicingela umama umiselo uzawufuna ungena naye ngo-past. Uthi Mrs S video akazuvela because of new followers anazo. Okay, sure, it's fine. Ka uthethe ke Sabatha kutshiwo ke mna nditshilo mos andiyi-understandi le nto. Welcome, siyakwamkela kunika abantu bam ithemba. Ewe, over to you. Andizoba sathetha into eninzi, sendithethile ngawe, so abantu bamamele bafuna uva kuwe ezi zinto wawuzibona okanye whatever ke esentliziyweni yakho. Thetha, abantu bamamele wena ngoku. Ndiyavakala wena? Uyavakala, qhubeka wena. Hayi ke uyaziphefumlela ngoba awuthethi, siva ukuphefumla kwakho qha ngokuthetha. Ndiyavakala wena? Thetha Sabatha, siyakuva. Oh, okay wena. Ayifuni ngapha ibhalile phaa uba ithi you will only connect. Sabatha, yeka i-connection thina siyakuva, sikumamele. Yeah, it you'll connect using audio only. It's okay Sabatha, sesithethe ngaloo nto sivile, so wena qhubeka ungene esitorini sakho simamele. All right we. Ndiyabulela kakhulu ngeli thuba. Mrs S uthi yes, Mrs S, speak now. Lapha. Ewe Sabatha, simamele. Yes. Ke ubusowuthethile ke kakhulu ngezinye izinto ezaye zenzeka phaa. Siyabona Simprasa, I'm back. Sure. Ndizawuthi qabaqaba nam nje ndizama uleqa ixesha. Okay, ndawuqala phaa kulaa ndawo leyo uba kwakufuneke le yomgidi. Okay, ukuqala kuthi uncokola ngendaba yomgidi. Uthi Mrs S, guys, please do not disturb Sabatha, uyathetha. So kanimeni kancinci ke ngee-messages ezingenayo guys, siqale simamele because uyasokola uSabatha ingathi i-network yakhe iyamhlupha kwayona. Yes, qhubeka ke Sabatha, simamele. Hayi ke kwecwaka mntana enkosi. Uthule uthe cwaka uSabatha guys, naniseva nix. Andazi kwenzeka ntoni ke, inoba yi-network yakhe. Okay, umkile uSabatha. Maniqhubeke guys, iyakundincedisa loo nto. So sihambile ke ngoku guys, sawugqugqutheka sayofika ke ngoku esibhedlele. Kha ndithe mna ndisangenanga eyadini ndisinde kanjalo eplatini le ndandizayoyenzelwa ngulaa mntu wayendinika iplate ethi mandinike ezatshomi zam, ndingatyi kodwa kuleya ngoba kukho nezayo eyam ndedwa. Sure. Ngoku ke ngoku Sabatha xa sifika isibhedlele phana kulaa sibhedlele saphana eKing, yho isibhedlele sakhona akurongo, asibandi isibhedlele, akukho kwabhedi uba umntu makalale.
kwesasibhedlele. Ikhona ibed, yes, but akukho ngubo. Ewe, izinto ezenzeka kwizibhedlele zase-South Africa, guys. Umuntu usebhedini njani egula, akanayo ingubo. Sabatha kuyabanda ke ngoku ngoba kwakushushu emini, kwakungekho umuntu wayenxibe ijaketi, so uyaqhaqhatheka uSabatha phana. Ewe, wayephuma namagwebu ke ngoku, into ezingamagwebu apha siqonda uba yeyi imbi nantsi imeko. Asikakayazi uba uphukelwe ingalo, asiyazi loo nto thina. Ngoku oogqirha phana bahla besonyuka abade bamncede uSabatha. Ndiyadwanguza ke ngoku mna phana ndiligeza kuba loko ndingumntu woba iservice mayikhawuleze ize ebantwini iservice. Ewe, iservice ke ngoku dolo lo oogqirha baphole ngale yocinga, babhizi babhala izinto zabo abazibhalayo phaa. Namanesi wakhona kuyehlwa kuyonyuka kwenziwa into esingayiboni. Umntana omntu uyaphela phana kulaa bhedi ingenangubo. Ngoku mna xa ndibuza ingubo iphi yoba umntu makumbathiswe, uzawufa lo mntu, akazobulawa kuba ezawufa yile imphetheyo, uzawubulawa yingqele. Ndinixelela ngezibhedlele zaka-government wase-South Africa. Ewe, imali iyathatha ityityiwe ngaba baphaa ezikhundleni benza loo nto. Ogqiba aba basebenza phana ezibhedlele babe bhizi bathathe izinto zaka-government ebezikhutshwe bezikhona uba bezikhona, because I do not understand isibhedlele mna esingenangubo. Waqhaqhatheka ke uSabatha phana sixakene nento because akho mntu apha onejaketi, but finally kwacaba makukhangelwe nasezibhuthini makuthweni. Sasingagodoli sonke sichachatheka. Ndandimanzi ndithi te apha phantsi because kwanetha guys ngala mini. Kwaba mnandi imini yonke, ilanga lisitsho, umgidi uqhuba kakuhle kukuhle. Zaqala ke ingxaki xa kutshona ilanga. Ngoku mna ndandihlala ndisonyuka phana ndihamba ngeenyawo. Mna ndazikhulula iziteki zam ndazilahla phaa kude ngoku bekuseshushu. Ngoku khandi besabuyela ezitekini zam ndihamba ngeenyawo to a point uthi umbhaco wam wamoshakala wachucheka because umde ndandikrhuqa phezu kwawo ndihamba ngeenyawo ndimanzi nalo mbhaco usithi te apha phantsi. Ndandingathi ndimkelwa zingqondo ngoba kaloku ndiyayazi le nto yenzeka apha, bendiyibonile le nto yenzeka apha, akho nto intsha kum. Yes, but bendingayilindelanga uba izawuphuma ngolu hlobo. Bendishoyo into yoba umusa usindile. Kanti ke ngokuthiwa kuzosinda musa wakho apha yedwa, lowo simfumeneyo qha because ubuhlungu funeka buyele back apha kum. Ndim lo kufuneka aviswe kabuhlungu because lo mntu kungenwa kuye ngumntu oze ngam lona. But baphatha unamba rongo. Ewe, baphatha unamba rongo, abayiqondanga. Right. Finally ke kula babhanqa babusenzeka kwesasibhedlele singenangubo. Umntana abantu echachatheka phaa for hours, guys, for hours, uncedo dololo. Right, abantu esasihamba nabo phana kwafuneka bathathe enye imoto bagoduke. Wonke umuntu sarhuqa imoto zaziyi-2 sagcwalisa eza moto zethu sahamba sayohlala phana esibhedlele. Kwacaba nasesibhedlele sikwazi ungena sonke, kuzawungena only 1 or 2 people qala ngoku sisangenayo. Sorry, kwanyanzeleka ihambe enye imoto egcwele abanye abantu because kwakhona nomntana omncipha unkosikazi kaZwayi. UZwayi wayehamba nam ke guys, ngulo befamba uZwayi uye wathetha apha but uye waphela idlulisa imessage yakhe ngoba kufuneke esebenzile. Unkosikazi kaZwayi wayehamba nomntana wakhe, umntana omncinci kwanyanzeleka agoduke. Kobe kukhona noPhumza wasekhaya. uPhumza waza kwesasingcwabo ndithi isingcwabo kula mgidi enyanzelisa i-operation imbambe ingqini. Ewe, usezalibala siba lakhe ngenye imini alizoza nam, but anyway kwanyanzeleka sibakhulule bagoduke ngo-12 emaxesheni. So kuthiwa apha kwesi sibhedlele kuzawufuneka kungene umuntu abe-1 ngexesha. So samane sitshintshana ke ngoku into eyenzekayo phaa. Mna nobhuti kaSabatha, so kusele bani ke ngoku? Mna, kusele ubhuti kaSabatha, kusele uZwayi, sasala sobathathu. Ewe, uSabatha uyagcuma phaa kweza bhedi ke ngoku yena engambathanga. Ndiyafuna ninote le ndawo if bakhona abantu abasebenzela ugovernment apha phaa kweza higher positions, bayinote into yoba isibhedlele saphana kupulaa ndawo King Williamstown esasiye kuso akukho zingubo phana. Zayaphi ingubo zaka-government? Zikefike zihlele emizini yabantu andazi. But kusibhedlele mne ongenangubo umntu makachachatheka aphele. Ewe, afe abulawe ingqele umntu more than le nto imgulisayo. Right, finally ke so kwathiwa masitshintshane ke apha nobhuti kaSabatha. Amanye ongena phakathi, omnye ahlale ngaphandle njalo njalo. UZwayi ahlale yena phaa emotweni agade imoto because kaloku uZwayi akamazi nokuba uSabatha iyaqala umbona. So into eyenzekayo ke xa ndibona uba yimani kubetha o-1 apha, kuzawubetha u-1 apha, oko besichachatheka from ngabo-bani ke bekwenzeka impos le nto ngabo-8 to 9 o'clock. Oko besichachatheka ngelo xesha iyatsho imvula imanga guys. Kwavele kwanetha isaquphe mos ngalaa mini yomgidi kaMusa, kwaqala ukunetha phaa ngabo-6 kanje. Yatsho imvulakazi, yatsho ilanga lalitshisa lithe nkqi, ndithi sasingenazo nejaketi. Right. Sathi sisajonge leyo ndiyabashawuta ke ngoku mna abagqirha, ndihamba nabo straight phana babedikwe finish besengabantu bayengasandihoyi nondihoya, ndandithetha ndedwa. Ewe,
but ke kwangenani ukusala ndilwile ndizamele ukulwa ndimlwela uSabatha apha kwesasibhedlele. Finally uSabatha ke wahamba wayolantuza wayocheckwa finally wabizwa wajongwa. Xa ejongwa uSabatha guys ingalo yophukile. Uze umphathe kabuhlungu umuntu kaThixo umenze lonto. Ingalo kaSabatha yophukile. Ngela xesha uSabatha ethe natya apha phantsi nditshilo ubutata kaMosa waphuma nabantu abathile baphana kulamzi baphuma. Utata kaMosa ke xa wayeyichaza indaba aba bantu yena akabazi ayingobaphana efamilini yakhe. Ngabantu bebeze emgidini njengomuntu wonke. So into yenzekayo ke guys apha ebugqorheni iye ihambe ngolhlobo lento. If bayabona ba akekho umuntu ozakwazi ukuyenza lento kuyakwenzeka isiphithiphithi kusetyenziswe someone else, asetyenziswe umuntu enza izinto ezi abengazazi naye uba uyazenza izinto because uyasetyenziswa. So inoba ke kwasetyenziswa abo bantu kwakuthiwa abaziwa kulamzi bangabantu baphi ababenze lanto asazi. But ke mna ke that's my only explanation ba inoba kwenzeka into enjalo phana. Right. uSabatha jongwe ke finally ngugqirha xa ijongwa uSabatha ibethuna ulimele uSabatha yophukile ingalo qwatha phakathi. Wasanyentwa uSabatha moya engcwele wasanyentwa uSabatha guys. Nanku uSabatha ubuyile kwakhona andiyazi ke uSabatha inoba sawuphinda sizame ngelinye ixesha make ke sive umama umiselo uba uzawuthetha athini na yena because sekungu past lifikile ixesha lakhe. Ewe okanye ke Sabatha ungahambi silinde umama umiselo sibone ba uzawuthatha ixesha lingakanani yena. If uye wagqiba eli uzawumane ungene, if umama umfundisi uthetha uye wagqiba eli umane ungene because umama umiselo uyangena ngo past agqibe ngo 1 South African time. Yes. Andiyazi ngisazazi uma ndithini. And then it's okay wele kakushiye kanjalo Sabatha ndiyabona inetwork yakhe iyakuhlupha shem straight. Yeke kanjalo ndizalichuba ngokwami elibali akho ndibithini because ndiyalazi ukusuka nokuhlala. Then ke ngoku kube sekungena umama uthetha South African time izabe ngu2 o'clock apha eUK ngu1 o'clock. So xa umama uthetha uzabe ne30 minutes xa igqibo thetha sakuphinda sizame Sabatha akubuyibamba kanjalo. Mama umiselo kawukubhale uthi ukhona kwenze manje okay andazi noba nguwe wena lo uvelayo apha ithini mbone Zamabhele. Yes usekhona Zamabhele imake ndikudlalele ingoma yakho mntasekhaya mandikudlalele ingoma qala ndibambele nesonto. Welcome Mambele. Ungenile ukhona phakathi Belekazi. Mama Miselo siyakuva thina ukhona ukhuthi oyenzekayo apho ukumute ke ngoku ka uphume kumute ube sowungena ku video kawuthi ndibe ndikudlalela ingoma into engandincedisa. Mambele Molweni eTVini. Yavakala. Molweni eTVini molo Bhelekazi. Kawukhe usicofele ke ngoku video ngoba lo siyafuna nokubona. Ziyawa ke ngiqhiya zami. Ndimcofile nje mntase into nayo ke ndanami ndibhidwa ngumcimbi ndifana noSabatha. Kwanzima. Awuveli ke mntana enkosi. Awuveli ngithi bende udlalela ingoma yakho kabuphutha apha. Okay. Kabuphutha za kunika iminute uphutha. Yazo. Yebo, siyabona ke ngoku. Welcome Bhelekazi. Yeah, siyabona. Hey, ziyawiqhiya bafethu, ziyawiqhiya zama couch can bend ikhenza kancinci. Uhlala nami. Ayo. Wateka phambi kwezitha zam. Hayi.
Ndithi noThixo uyakwazi ukujika itafile phambi kwezitha zam. Uthi uMaMbhele ngoba uyalazi uba lam. Heke? Hayi ba, deka itafile phambi kwezitha zam. Andazi noba zitha zam nijongile na niyabona na. uThixo ke lo. Nangu uMasina uyahleka phaa. Uthi uRara ndicela ubuza sisi uba uMusa bengenele kowenu no wayengenele emzini. Okay, mntanenkosi, uyalazi udaba we can only use iminute kwezi ngoma ngoba bazawuphela becima kwalo mfuthu. Uyalazi udaba. Mandiphendule nikhawulezise. uRara ebelukele uMusa kowabo ngumntana womtshato lo wabe kunyanzelekile ayoluka kowabo. Ewe uthi ke uRara, okay sisi, uthi anibahle mani. Ewe thank you Thi, siyabonga. Right, ndim ke ngoku lo uzawuthi apha kuBhelekazi. Bhelekazi mama Miselo. Ewe ngumama umfundisi wami ke guys lona. Ewe mama umfundisi wami back in the days kwiminyaka emininzi eyadlula ndiyacinga uba inoba xa iphelele ipha ku-23 years ukumazi kwam. Ndamazi ke ndiyatsho uba wayengekabi ngomfundisi back then. Ngumfundisi weminyaka ke ngoku lo ndithetha ngaye apha. Ewe ngulona ke ngoku mna ndithe uThixo xa endinika ngazini ke iqhiya ziyawa ningandihoyi kubosi ngoku ziyawa iqhiya. Ewe uthi ke uRara yo nam unyana ngowomtshato utatakhe wasweleka. Ziyasokolisa into zemitshato xa abantwana befuna belukile lelinye ibali langa lenye imini elo. Ndithi ke ngoku Bhelekazi ngudriver kanika abantu bam ithemba guys. Ndithetha ngeBhelekazi into eyaphekwa netye lavuthwa uqala lasala ibhele lithe kwali Bhelekazi man Bhelekazi langa lokulonga nguye lo bafethu nalilanga avuthwa amatye wasala lo mntu nangu lo mntu. Yes, so iBhelekazi ke guys ndimazi ngeyiphi indlela. Ewe uBhelekazi lona ndiyathi uba laqina itye kwathini. So xa ndicinga ke ngoku ngaye uthi uRara you andisena worry bawo. Qina mntana sekhaya kuyadluleka kwezinto, that's all I can say. So ndifuna ukuthi ke xa ndicinga ngawe ke mntasekhaya kufika esi scripture sithi 1 Thessalonians chapter 5 verse 16 to 18 ifundeka ngolu hlobo. Ithi always be joyful, never stop praying, be thankful in all circumstances, for this is God's will for you who belong to Christ Jesus. Into ebangela uba ndikukhethele esi scripture, oko ndakwazi azange ndimbone umuntu onenhliziyo ethobekileyo nomuntu ohleli nje uncumile, umuntu ohleli happy. Ndiyaqonda uba inokuba nawo amathuba wakho okuba ukhe ufilishe into yoba yemani ziyabuya ngoku. But into emnandi ngawe andikukhumbuli kule minyaka ndithetha ngayo xa ndiyimala inoba i-23. Andikukhumbuli ndikubona for example ukhala, andikukhumbuli ndikubona uqumbile. Uhlala uhappy man, uhlala uhappy. Ekunye ke ndiyakwazi uba ke ungulo mthandazi unguye. Uthi uSabatha ntoni ndiyaxolisa wele ndimoshwa yi-network. It's okay wele ndizasichuba ngokwam esi story nditshilo saziwa ndim esi story ukusuka nokuhlala ndiyasazi ngoba before siyofika kwakulo mgidi ndim lo bebone ezi zinto ndiselapha kule UK. So suhlupheka, relax, ndizawusichuba. Ubusathana ucinga famba sizawuthula ngoba wena ungakwazi uthetha, ndim lo uzawuthetha nangu lo mama uredi ndizawusichuba ngokuhamba ezi ndaba. Right, ngoku ke MaMbhele xa ndicinga ngesi scripture kuye kuthi qatha wena engqondweni yam. I'm sure akhona amalanga wakho, but kuphuma ke into ethi laphathi iyoba ke never stop praying. Uyathandaza lo mama guys. Uyathandaza lo mama ke nantso ke into endimazi ngayo ukuthandaza phezu kokuthobeka kwakhe. Ndithetha ke ngoku ngomama uMiselo, uZamabhele, uPastor Miselo nguye lo ndimondlala apha phambi kwenu. Ukuligqibezela ndingalityanga ixesha lakhe. Umama uMiselo ke guys ngumuntu wesibini endamsendela imessage the day uThixo endinika le vision kanika abantu bam ithemba. Ndithi ke xa ndimbiza ngungadlangadla number 2. Ungadlangadla ke wam wokuqala ngumama uThetha. Ndisizabuyela kuye umama uThetha. So ndaqala ndasendela umama uThetha ndabuya ndasendela umama uMiselo. So lihamba kanjalo ke ibali. Ndim ke lo wamkela wena ke mama Miselo. Take over mntakwethu. Mandingene, ndiyavakala dade? Yes, uvakala kakuhle futhi siyakubona.
Alright, enkosi kakhulu. Mandikhawulezise ke amaxesha seqhatshwe yinja. Mandithathe elithuba kuqala ndibulise kuwe party program. Onyulwe nguThixo, ndibulise nabantu abakulandelayo. Mhlawumbi nditsho nje nokutsho ukuthi ndiyabulela kakhulu ngoba uye wandinika elithuba loba ndishere okuncane endikwaziyo ngejeni yakho noThixo nejeni yakho as a person. Yeah, let's flip the coin ke bethunana bantu bakayoli okanye bakaMessi. Sele ndichazile ukubana ngaba ndingumama umfundisi from ibandla kuthiwa Yeshua Reigns eKapa ePing phantsi komfundisi uXladi. I am an associate pastor. So ndihambile ke nale ntwazana ke. I think izinto emele uba ndizitatshe kule mizuzu imbalwa ndinayo kukubana ngaba ndithathe nje brief background yoba sahlangana njani, but I think seyichazile. And then ke nokwesibini ukuthi ndingena kanjani apha kule program ethi nika abantu bam ithemba. Sele chilo ke uyoli bethuna bala kakuhle bendiqonda ukuthi noba sidibene around 2023 or 2024. Eyona nto endikhumbula kakuhle nje uba ilast born 2005 yayingekazalwa, sidibana ke ecaweni ke uyoli ngumuntu wabantu ke ukhona emjayiveni ukhona nasecaweni. So ke mna ke ndivela kweli cala lasecaweni, sihlangene ecaweni sisengomakoti abancinci. Noko ke mna ke ndingulo makoti selethe dlundlu kuye. Sorry mama Bele ndingakukhathanga mfundisi wami. Umusa wayengekazalwa, yes. Umusa ngoku una 20 years. So meaning ndakwazi mhlambe ke ku 2 years before umtshato kunyaka kodwa ndandiphuma ebukhotini into endiyaziyo. That's correct. Ke wawusengulamakoti ke wena kuthiwa ngesixhosa ukranye. Lokho mntakabawo ezinto ndidwashisa phange ezalokho nezaqhiya mntakabawo. Wow, emtshato. Yes. Angurara aphinde ufumene ifamily apha. Sorry mntasi. Yes, uqala kwethu ke uhlangana engumakoti omhle onqonda bana bayenxiba size 30 okanye size 32 enomzinjana omncinci. Yeah, enxibeza lokho ezinde. Nami ke ndingengomakoti omdala kubhekephi. But ke sidibana enkonzweni ecaweni yona nto endiyithandayo phantsi kwebandla elalikhokhelwa ngumfundisi uJeffrey Xolile Nkloyi. May his beautiful soul rest in peace. No mama uThandi Nkloyi. And then kwakukhona ke i-department phayana ye-young mothers ne-young couples. So zazininzi kakhulu ke young couples phayana close to 10. So we sasilapho ke phantsi kwezo couples ke mna ke noYoli Makwelo. So uThixo ke usithandile ke sifundiswa ke ngendlela yokuziphatha ngokwakwempilo yasemtshatweni. uThixo wasifundisa. It was just for a couple of years. I think uThixo wabanika another opportunity ukuthi bashiftele relocate to eBhayi. Ndifuna uzama ukukhawulezisa ke senditshilo bandifuna uthetha izinto eziyi-2 basihlangene njani na. And then ndikhumbula kakuhle emva koba relocate baya eBhayi sikhe sayibamba sikhe sa-connecta for some time. Singamagoduka ke notata uMiselo xa sigodukile siphume ngo-N2 kuthiwe kanidlule ngapha kulo mzi. Le ntombi ke bethunana ke yintombi eye yaduma kakhulu. Siyazi kakhulu ngokuba uYoli xa emthanda umuntu uyamthanda ke azinikele izibele zakhe ihospitality. She's very excellent when it comes to ke kulo ndawo. So besiye sibe nalo maxesha koba siyodlula khona eBhayi. Siyazi ba sine family phela sihlale kube mnandi kube nzima ke ukuphuma because ke ugirl she's very good ke kulando yobana ngaba aveze izinwe zakhe azikhuphele kangangoko anako. So kwaba khona ixesha ke ngapho iye yaqhawuka ke ngoku i-communication okanye unxibelelwano lwethu. Emva koba I believe abantu abakulandelayo kakhulu bazawukhumbula uba ukhe wabalisa ukuthi uye eBhayi waphuma eBhayi waya eDurban. So ngela xesha useDurban ndiyaqonda ke ngoku saye sanikezela koTracy noWandi savora ke mntana sekhaya lakhe laqhawuka ke unxibelelwano. Fast forward ke ntombi ngoba I believe uba ngaba uThixo unguThixo we divine connections. Ngizayibeka ngolo hlobo.
because kuya kwenzeka ubana ngaba mawuphinde ubuyele eMother City mntana sekhaya around I don't know but ke siphinde sahlangana ngo-2018 if my memory serves me correctly 2013 eCape Town. yes but ke saphinda sahlangana i-connection yethu yaba very strong from 2018 siphinda ke sihlangana ke kwakuthixo ke ecaweni sendikhonze bandlela kuthiwa Yeshua Reigns ese-Epping phayana eCape Town so ndambona udadewena ngaba ukwenye level ngoku wavela nento yokuthi uthixo umnike ivision yoba makabhala incwadi zibe yi-2 at the very same time ndakhuzama yo uba bekungala maxesha bendizawuthi hayi uze nenye ke ngoku ndathi mna wathi ewe and le ncwadi ke ngoku kufuneka ikhawulezise le ncwadi ilontshwe ngo-2019 if ndisakhumbula kakuhle so yalontshwa ke le ncwadi kwakungo-2018 ivela ivision ndalontsha la Journey to a Peaceful Life ngo-2019 February month. Journey to Peaceful Life. I always believe in as much as ba esithi uTracy kuningi okufuneka kulungisiwe kuyo kulapho yondaba iqale khona uThixo uye wakunceda kakhulu ungumuntu ke uyoliwe faith and confidence uThixo wamnika iconfidence engumangaliso seletshilo ke bangaba ke ubelieve kakhulu kwinto yomthandazo wathi thandaza ntombi funeka ibhaliwe lencwadi funeka lencwadi ilontshiwe ndathi mina wathi ewe uThixo ke wamnceda ke ngokufutshane ke kwazoba khona ke iwishiwishi ka2020 ye COVID but apho ndiye ndayithanda khona ke ngoku ukuthi emva kwexesha around 2022 ba ndiphazami uzophinda ubuyela kum uyoli uthi ntombazana ndihamba ndibheke UK in the next 3 months in 3 months to come which is beginning of 2023 thandaza mfazi funeka ndibheke eUK ngoku ndibizwa eUK mna hayibo ngoku uzawuphindwa ngoxuthwe ukuthi ngokweMother City but that's fine if ke iplan kaThixo makube njalo so uhambile ke uyoli wabheka eUK njengoba ese-UK uThixo ke oko besihlanganise since 2018 sabana la strong connection strong na even before iminyaka yethu yokuhlangana yokuqala ndifuna ukuthi ke ntombazana siyambulela kakhulu uThixo ngeobedience yakho because uye obedient uThixo xa ekunika qala ngokuthi uXhobe bekuxhesha esithi bhala ezincwadi la Journey to Peaceful Life so ndiye ndithi xa ndikujonga ndiqonda ukuthi la Bible verse ekuHabhakuku ethi vision ibhalwa phansi and then it shall surely come to pass so uThixo uye wakunika lo mbono wokuthi bhala phansi intombazana in as much as uba uphumele kwimeko ezinzima andinayo kakhulu experience yakho uphumela kwimeko ezinzima but njengoba nsithi ndiyambulela kakhulu uThixo ngoba uye waba obedient ndifunde into eninzi kuwe kwezi parts zigqithileyo zale journey zale scandal zalaka lonika abantu bami ithemba because ndifunde ukuba ngaba uThixo uyamgcina umuntu wakhe xa ndizawukhuthaza abantu bakho because apha kule program okanye kule vision uThixo akunike yona ndibone izinto ezimbini ezokuthi uphila phakathi kwabantu so funeka utestify ngalonto because abantu ngaba kaThixo bonke noba baphila njani na number 2 ungumuntu welizwi uapply kakhulu ilizwi kuyo yonke le journey yakho so I just want to encourage abantu mhlambe abangenileyo apha nabantu bakho abaphumele kwimeko zonke imeko ezinzima bayazi ukubana ngaba ngenene uJeremiah chapter 18 verse 6 uthi like a clay in potter's hands are you in my hands in my hand ndimbonile uThixo ekubeke apha esandleni sakhe kwixesha endikwazi ngalo nangamaxesha iminyaka apho bendingakwazi ngayo uThixo wakukhulisa ngendlela akukhulise ngayo waphumela phansi kwemeko ezinzima so ngamaxesha amaninzi ke singabantu kuya kube nzima kakhulu ukubana ngaba simvumela uThixo njengoba sisesandleni sakhe asibumbe ithi ngesixhosa sifana nodongo sikwisandla sombumbi uye wabanjalo ke ntombazana sonke njengoba sikhona nje uThixo sinika lonto ufumanisa ukuthi sineminqweno yezinto ezithile izinto ezininzi ezahlukahlukeneyo but ngoba uThixo ke ngokuyena uneplan eyohlukeleyo ayifani indlela uThixo azawundishape ngayo mna ndizaba yi-ornament ethile uyolabe yi-ornament ethile usabatha be yi-ornament ethile so which means if ayikafiki lento uThixo afuna ube yiyo uzawumana esiqalela
ndiyintombi yasezilalini ke apho ke kwasasiya nasemidongweni ke nami ke ndikhe ndasoloko ndihamba namakhwenkwe njengoba ungunonkwenkwe nje okwakho. Ufumanisa uba kwenziwa iinkomo zomdongwe. Xa kusenziwa inkomo yomdongwe if ayiphumanga impondo okanye zikhange zibe ngale ndlela zingayo, iphindwe iqalelwe, iphindwe iflatnishwe, ingathi ndiyayibona xa ixinezelwa. So sithi ke abo bantwana bakaThixo, uThixo engumncedi wethu, kufuneka nje simvumele akwazi uba ngaba asenze, wenziwe ke ntombazana. UThixo akakagqibi ke kodwa ngawe because uye wakunika futhi lo mbono wokuthi abantu funeka belibonile ithemba uba kuyagqitheka kwezi zinto. In as much as uba kube nzima, kube buhlungu, sizibone siphumela phansi kwamanzi abilayo, sizibone siphumela phansi kwemifula, sibone ii-mountains ezingathi azenyukeki, ziyenyukeka xa sihamba noThixo. Ubuthe ke uye wandithemba kakhulu wena ngento yokuthandaza. Yenye yezinto ke ndiqonda ukuthi uThixo uye andincede kakhulu. So uqonda uma ngelinye ixesha awuyazi ukuthi funeka uthandaze uthini na, but because uhleli kwelaa themba lokuthi ithi iBhayibhile masithandaze singayeki, kunjalo nje kusibulele ezintweni zonke. Xa kunamhlanje ndibukela impilo yakho ndiye ndifumanise ukubana ngaba kuzalisekiseka la phrase, ikhona phrase ethi there will come a time when your tears will fall, but not because of troubles or difficulties okanye amanzi ashushu esophumela kuwo, but because uThixo uphendule imithandazo, unyamezele ukubunjwa uThixo, which is la phrase I believe bana it's connected with Habakkuk 2 verse 3 lo bendithetha ngayo othi even if ngelinye ixesha ivision uThixo anayo kuwe izawudelaya, but ithi iBhayibhile even if it delays but it shall surely come to pass. Amen. So we are learning a lot of things apha kuwe. uThixo simbonile ekwenzisa izinto ezininzi uphumele ezintweni, kodwa ngoku mina ndiye ndithi ndifumana amandla kakhulu kulaa ncwadi yokuqala ethi Journey to Peaceful Life. Uhambile waphumela ezintweni, but ngoku I believe ukuthi ngoku ugraduatile from all of the difficult moments obuphumele kuzo because uThixo ebene vision ngempilo yakho, and it will surely come to pass even if it has delayed. Ewe yes uThixo akakagqibi ngawe, sonke njengoba sikhona uThixo zikhona izinto anazo ngathi sonke, but into ebalulekileyo nje ukubana ngaba sinyamezele silindele kuThixo uThixo esishaper esimolda. Ukhe kwaba khona iscripture obukhe wasisharisha apha kwezinye zezi parts zakho zigqithileyo, Matthew 21 verse 22. It's also one of my favorite scriptures when it comes to into yothandaza. Ithi iBhayibhile, and whatever things you ask in prayer, believing you will receive. So Amen. Which means kuzo zonke izinto ozenzileyo ubena la faith in as much une character wena uyila character yomuntu engumuntu o very strong, o confident, on a faith. Sorry Yes, mamfundisi wami. siyakuthandaza. Sorry mamfundisi wami, andifuni uyiphosta into icomment kaThipha uthi ungena kulo live akuyo mistake kum. Amen ithi so siyazidinga ii-comments ezinjena, abantu bangaboni ingathi into akudlalwa apha. Qhubeka ke mawami. Yes, enkosi ntombi. Yeah. Siba kulonto yokubana ngabafuneka sithandaze singayeki, but ukuthandaza sithandaza sine faith, siyazi ukuthi uThixo oza kusiphumelelisa. Abantwana basekhaya bakhona amaxesha apha uqonda ukuthi ngokuthandazayo ungumama umfundisi, umama umiselo, but ufumanisa ukuthi siba namaxhala. Ithi iBhayibhile ku-Philippians chapter 4 verse 6 to 7, be anxious for nothing but in everything by prayer, supplication with thanksgiving let your requests be known to God. Then kulapho ke ngokusiye si experience the peace of God. Ethi iBhayibhile, the peace of God that surpasses all understanding, it will guard our hearts and our minds through Christ Jesus. Oyena mntu esimamkelele ngaphakathi kwethu. Ithi iBhayibhile mkhulu ngaphakathi kwethu ngaphezu kwalowo esezweni. So ngamaxesha obunzima funeka siyazi ukubana ngaba uThixo uhamba kunye nathi. Yilento sitshoyo nditshoyo ndithe kuye andifakele le ngoma Nkosi yami enguPsalm 23. Ngokuya sasisakhula ke sifundiswa ukucengceleza Indumiso 23. Yehova ngumalusi wami ngisayikuswela lutho. Nkosi yami
but ndiye ndibe nalanto yokuthi as uba uphila ngoku you are above 40 years ndiyakwazi awungomuntu ashamed ngosherish i-age yakho. Hayi 42 Uthixo ndakabhuti ngoku- ndigqiba just now kulo June ndina 42 iphelele ethe nca. ngoku ukula era kaPsalm 23 verse 5 Ndiyakubona ethi Bible, Thixo. you prepare a table before me in the presence of my enemies. Hallelujah. Yabona i-confidence oye ube nayo when it comes to amadimoni and nabo bonke abenzi bobumnyama, but one thing about you, you know that uThixo upreparisha ulungisa itafile ukudekela itafile phambi kwababandezeli bakho. Gawuthi Verse 6 gawuthi uthi- sithi minute. Surely Bamba njalo. Yadep itafile phambi kwezitha zam kazi niyabona nazitha zam. Uthurara andisanithandi bethuna ladies heart yatsho pha my story is similar ngohlukumezeka zizitha. Hayi mazimi izitha sihlala nazo lo nyaka. Asinqumi nezitha kulo nyaka sigqibile. yes mntana sekhaya, yes, you know uthi verse 20 uPaula chapter 23 xa sehla uthi you anoint my head with oil, my cup overflows, or it runs over. Surely goodness and your name mercy Will shall follow me all Amen. the days of my life, Hallelujah. and I will dwell in the house of the Lord forever. Yeyona nto ebangela ukuthi sekuba khona amaxesha wokuba ufumanise ukuthi kunzima uphumela phansi kwezinto, but uyayazi uba it's for a moment. uThixo undilungiselela isithebe phambi kwababandezeli bam. Likhona Hallelujah. ixesha apho uzofumanisa ukuthi my head uThixo, he will anoint my head with oil and it will overflow. Kuyenzeka abantwana basekhaya, but as bandiza kwehlika ndifuna ukutsho nje ukuthi kuwe kwizinto zonke ophumele kuzo, kwizinto zonke siphumela kuzo bantwana basekhaya, funeka siyazi ukubana ngaba uThixo uyasibumba, uyasishape. Eyona nto ebalulekileyo ke ngoku xa ukwesasandla sombumbi yi-humility. Yesu uba khona amaxesha uba ndingumambhele mna, ndingumambhele ndiyintombi kanantsi, but uThixo athi ho ntombi kanantsi, let me take care of all of your burdens. Sikuloo meko ke enjalo yokuthi uThixo kufuneka sibe nokuthi simmamele sele kunzima ngelinye ixesha. One of my characters in the Bible xa ndizawuyeka umama uHana, ndiyamthanda kakhulu umama uHana since ke ndingumuntu okuthandayo kakhulu ukuthandaza. Andikwazi uyeka ndingakhange ndithethe ngayo umama uHana. Siyasazi isitori sakhe. Amen. Siyakubona. First Samuel, yes, First Samuel chapter 1. La chapter iyandisikelela kakhulu because ichaza isitori sikamama uHana ukubana ngaba wayengafumani bantwana. Mhlawumbi thina sisenoba sinabo abantwana, but kukho imeko zokuhlukumezeka eziba esitsho pha ubani uRara. Sihlukumezeke kakhulu, ufumanisa ubana ngaba ingathi uThixo akakuboni, but into ebalulekileyo nje ukubana ngaba even if awukwazi ukuthandaza, iBhayibhile uHana wayequqelela endlini kaThixo. Kukhona le mini ke ngoku ekhethekileyo yodwa uthi umyeni wakhe hayi ba uyeka nini yokusela isiselo sinxilisayo, because umama uHana wayephokoza imbilini yakhe kuThixo. Utshilo xa ephendula wathi andiselanga siselo sinxilisa, into nayo ndiphokoza imbilini yami kuThixo. Noba kufika amaxesha wokuba kube nzima uqonda ubana ngaba mntana sekhaya awusakwazi ukuvula umlomo, ukwazi ukuthetha, uThixo ndiyamthanda ngoba unguThixo okwazi ukuread the prayer that is in your heart. Hallelujah. As long as unela gumbi lakho ongena kulo engotsini yakho mntana sekhaya, ulile nje zizehlele inyembezi uThixo uyakwazi ukufunda kanye deep down ukuthi uyaphumela and he will take care of all of your burdens. So ngalo mazwi ndifuna ukuthi ke yoli mntana sekhaya iBhayibhile ithi ku Isaiah chapter 40, those who ufrizile uzamabhele. Ufrizile mawam asisakuva uba uthini. Uthi ubongiwe
bethe andisava uthi network issue. Okay, uMvuyiseko uthi ndinani bethuna uthetha kamnandi Sibari. Yes, uthini uthetha kamnandi uSibari wam. Okay, umkile umama uMeselo uthetha kamnandi, inetwork imbambile esathetha enjalo. Yes, ewe siyakuva Mvuyiselo ndinani bethuna uthetha kamnandi. Sibari wam Bhelekazi, ewe uthetha kamnandi kakhulu, but ke ngoku inetwork yambamba ngqi before abuye naso iscripture sakhe sokugqibela. Ixesha ke ngoku seku2 minutes kuphele ixesha, liphele ixesha because ufuna ndiphinde ndiyidrophe lena. Ndizawukwenza ke ngoku eyokugqibela, lena yokugqibela i-recording kuzabe kungena umama uthetha, umama umfundisi uthetha, kuzawungena yena ke ngoku atsho naye, and then ke ngoku xa igqibile ndiphinde ndithi take over, ndizabe sendino-30 minutes kuphela libe liyaphela ke ixesha. Siqhube nezi story guys. Iplan yam kukumvala unika abantu bam ithemba this month, because ndicinga izinto uThixo wayefuna ndizithethe ndizikhuphele kangangoko bendinako. Not unless ke kukhona endingekaziboniswa bafuneka ndithethe ngazo okanye ndingekazixelelwa, ithi lento ke ngoku kuzawufuneka ndiphinde ndibuye. So bendigqibele iplan yam ke bekube ndithi kule veki uthi uMega ndingene late but ndithemba uthini ndinethemba leka YouTube molweni. Hi Mega, yes, uzamfumana uYouTube mntakwethu xa ndigqibele apha ndizabe sendisenza kuleba ke wena ke Mega ndingakusendela nango WhatsApp ugqiba kwethu apha Zoe3 ezi recording, uhlale phansi umamele mntana enkosi. Yes, so ndithi ke iplan yam abefundisi kukhona ndibafaka only namhlanje, including esi story kusithetha ngaso. Bendihamba ngoline mos yezi zinto zonke ezindehleleyo emhlabeni nezi zinhle ngoline ngale ndlela zenzeke ngazo. Uthi uRara, yo sisi ndilifumene ithemba ndiqala nokungena. Amen Rara, siyambonga ubawo ngawe. Ewe yenzelwe wena kanye Rara, lonika abantu bam ithemba. So uzungamshiyi ke Rara unika abantu bam ithemba ungekazivi zonke ezi zitori, uziza kothusa ezinye uzawurelate njalo njalo, ezinye ke ziza kuncedisa ingqondo uthi xa ujonga izinto zijonge ngendlela different, because kaloku ndithemna ezinye izinto besikhule zingathethwa zifakwa phansi kwetafile. uThixo uthi no more, masivule imilomo sithethe ngezi zinto. Yes, that is why mna ke ngoku ndinikwe le vision uba ndikwazi ubana phambi kwabantu. Rara xa sigqiba apha uhambe uthi ke will definitely stay sisi. So Rara uhambe uyongena xa sigqibile ndiza kwenza ivideo i-recording yokugqibela. Uthi mna ndiyambulela uThixo ngani, andinazi kodwa ndibusisekile kakhulu ngawe sisi. uThixo akubusise, enkosi ithi siyambonga uThixo ntombi ngawe. Yes, so guys xa sigqibe yonke into, xa ninexesha nihambe niye phana ke kuYouTube nangu uMega ebhala uthi Rara uye kuYouTube ubukele from part 1 to this one. Yes, benza uthetha loo nto ke Mega enkosi. Xa ningena ke phana kuYouTube nithi @Mercy Makwelo 326. Yes, ningene ke phana niqale ke njengoba kutshiwo part 1 2 nizofika apho sikhoyo namhlanje. Iyaphilisa lento guys, iphilise nami lo bendicinga fama ndi-right kanti andikho right. Abantu abalaziyo ke ibali lam ndiyamane ndilichuba one by one. Liphele ixesha guys, awuphela ingafuni ungena le recording mandivele ndiyidrophe, ndizawubuya ngoku senze lena yokugqibela i-recording. Bye now.